Aquilo que Jesus, que a Bíblia diz para nós fazermos. Einander zu lieben. Amar uns aos outros. Daran erkennt die Welt, dass Christus in unserer Mitte ist. E assim o mundo conheceria que Jesus conosco está. An der Liebe. No amor. Da sind so viele Menschen draußen, die behaupten zu heilen. Tem tanta gente lá fora que precisa ser curada. So viele Menschen, die andere Leute mit in ihren Bann ziehen. Tem tanta gente que procura puxar para o seu lado as pessoas. Aber das bringt nichts, wenn keine Liebe da ist. Mas nada acontece se não existe o amor. Halleluja. Aleluia. Die Realität ist aber, dass da draußen auch noch eine Welt existiert. A realidade é que lá fora existe um mundo que realmente existe. Diese Welt ist böse E esse mundo é mau und sie wird böse bleiben. e vai ficar mal, vai Aber der permanecer Herr mal. wird wiederkommen. Mas o Senhor vai voltar. Amen. Amém? Meine Eltern haben sich getrennt, als ich 3 Jahre alt war, Meus pais se separaram quando eu tinha 3 anos, nach einer sehr toxischen Beziehung. depois de um relacionamento muito tóxico. Meine Mutter war 18 Jahre alt, als sie mich bekommen hat. Minha mãe tinha 18 anos quando ela me recebeu Und sie war mit 21 alleinerziehende Mutter e com 21 anos ela estava sozinha comigo, mit 2 Kindern. com 2 crianças. Und sie war sehr verzweifelt E ela estava com muitas perguntas und sie hat überall einen Halt gesucht. e ela procurava em qualquer lugar uma segurança. Und sie hatte so viele Partner in ihrem Leben, E ela teve tantos parceiros na vida, weil sie wollte, dass wir einen Vater haben. porque ela queria que nós tivéssemos um pai. Aber sie hat keinen gefunden, der geblieben ist. Mas ela nunca achou algum homem que ficasse. Einer nach dem anderen hat sie schlecht behandelt. Depois do outro tratavam ela mal. Und ich will dir sagen, dass da eine Verheißung auf dein Leben ist. E eu quero te dizer que existe uma promessa sobre a sua vida. Ich hatte mit meinem Vater 10 Jahre lang keinen Kontakt. Eu não tinha contato com meu pai há mais de 10 anos. Aber seit diesem Jahr hat der Herr Wunder getan und wir haben wieder Kontakt miteinander. Mas desde esse ano o Senhor fez milagre e nós temos contato um com o outro. Und mein Vater hat mir erzählt, O meu pai me contou dass ich, als ich 3 Jahre alt war, mit ihm spazieren gegangen bin. que uma vez eu estava passeando com ele quando eu tinha 3 anos. Und da war eine Kirche. E havia uma igreja. Und ich komme aus einer nicht-christlichen Familie. E eu venho de uma família que não era cristã. Und ich habe mit 3 Jahren auf die Kirche E gezeigt com 3 anos eu apontei para a igreja. und habe gesagt, da möchte ich eines Tages leben. E eu disse que eu queria viver ali. Und er hat gefragt, warum? E ele perguntou por quê. Und ich habe gesagt, da bin ich näher bei Gott. E eu disse porque lá eu estava mais perto de Deus. Und da ist eine Verheißung in meinem Leben gewesen. E existe uma promessa sobre a minha vida. Und der Herr hat vor Grundlegung der Welt gesprochen E Deus falou isso antes da fundação do mundo. und gesagt, eines Tages wirst du aufstehen. Eu disse, dia você vai levantar. Du wirst mein Zeuge sein. Você vai ser minha Du wirst mein testemunha. Wort predigen. Você vai falar sobre a minha Und palavra. der Feind hat keinen Halt in deinem Leben. Ich bin mit 14 Jahren Com 14 anos, nach Bayern zu meinem Vater gekommen, eu vim para Baviera pro meu pai, weil ich nur Drogen verkauft habe. porque eu vendia drogas. Ich hatte keinen Bock auf Schule. Eu não queria ir para a escola. Ich habe viel Ausgrenzung erlebt. Eu fiz muita coisa ruim. Und ich bin dann zu meinem Vater gekommen und E eu vim pro meu ich pai kannte ihn eigentlich nicht e so eu não richtig. conhecia ele de verdade. Und es war eine sehr schlechte Zeit mit ihm. E foi tempo muito ruim com ele. Mit 16 Jahren bin ich ausgezogen Com 16 anos eu saí de casa und habe das gemacht, was ich schon immer gemacht habe. e fiz o que eu queria sempre fazer. Ich habe Drogen verkauft. Eu vendi drogas. Aber diesmal mehr Mas dessa vez mais, und es wurde mehr e mais, und mehr. e mais. Und irgendwann war ich in Kreuzberg in Berlin. E dia eu estava no Monte da Cruz, em Berlim. Ich hatte keine Wohnung mehr. Eu não tinha mais casa. Meine Familie war 500 Kilometer weiter weg, also meine Mutter. Minha mãe estava a mais de 500 metros de distância, 500 quilômetros de distância. Und ich habe mein ganzes Leben vor die Wand gefahren. E eu fui com minha vida e bati com minha vida na parede. Aber Christus hatte andere Pläne. Mas Amen. Jesus tinha outros planos para mim, amém? Und in der Apostelgeschichte lesen wir, Ou na Carta de Apóstolos, ihnen erwies er sich auch nach seinen Leiden lemos que Deus se mostrou depois também da nossa dor, das nossas dificuldades. als lebendig durch viele sichere Kennzeichen. Como vivo, com muitos dons, com muitos sinais e maravilhas. Und das könnte von mir stammen. E isso pode sair da minha parte também. Ich habe so viele Momente mit Christus erlebt, mit Gott, Eu também tive tantos momentos com o Senhor, com Deus, ohne dass ich ihn gesucht habe. sem ter procurado Ele.
Als Beispiel, ich bin durch die Straßen gegangen Por exemplo, eu estava andando pelo meio da rua und ich habe gesagt, Christus, wenn du da bist, Gott, e eu disse, Jesus, se você existe, Deus, ich habe so Hunger. eu tenho fome. Und ich habe nur ein Kreuz an meiner Stirn gemacht E eu fiz uma cruz da minha testa und habe auf einmal 1 Euro gesehen, der auf dem Boden liegt, in dem gleichen Moment. e vi naquele exato momento €1 no chão. Und ich habe den Euro genommen Eu peguei esse euro und ich schaue nach links e olhei para a esquerda und da ist eine Tür zu einem Dönerladen. e tinha uma porta para döner, uma loja de döner. Ich sehe einen Spielautomaten Eu vejo jogo de automático und irgendwas hat mich reingezogen, das Geld reinzuschmeißen. Ich habe nie einen Cent in einen Automaten gesteckt vorher. e uma vez, e naquele momento eu senti que eu devia ter colocado essa moeda nesse jogo automático, né? E eu nunca tinha feito isso antes. Und es ist genug Geld rausgekommen, dass ich was zu essen holen konnte. E saiu tanto dinheiro que eu tive dinheiro para comer. Aleluia. Am nächsten Tag No outro dia, bin ich zur Bank gegangen, stecke meine Bankkarte rein fui ao banco, coloquei meu cartão de crédito, meu cartão dentro do automático. minus 50 Euro. Estava com menos 50 €. Ich ziehe die Karte, ich Eu gehe tirei o raus cartão, saí. und dann erinnere ich mich daran, was gestern passiert E ist. aí eu me lembrei do que aconteceu ontem. Und ich dachte mir, okay, Gott, wenn du da bist, Deus, se você está aqui, mach's nochmal. faz de novo. Ich bin umgedreht, stecke die Karte in den Eu voltei, Automaten coloquei o cartão de novo na máquina. und bevor ich etwas tippen konnte, ist die Karte wieder rausgekommen. E antes de eu apertar alguma coisa, o cartão saiu de novo. Das Fach öffnet sich Abriu a portinha und 50 Euro kommen e raus. saiu 50 €. Eu falei, Und wenn ich jetzt weiter erzählen würde, was Gott getan hat zu dieser Zeit, e se eu fosse contar tudo que Deus foi fazendo nessa época, dann würde ich kein Ende mehr finden. então nunca mais eu terminar. Und ich bin dann in meiner Sünde, in meiner Dunkelheit, Então eu estava no meu pecado, na minha escuridão. bin ich nach München geflogen im Flugzeug Eu voei para Munique und auf einmal waren wir im freien Fall. e de repente nós estávamos caindo com o avião. Wir sind in ein Luftloch gekommen A gente entrou num buraco no vento, und ich habe rausgeschaut und die Flügel standen senkrecht zum Flugzeug. onde eu vi que as asas do avião estavam viradas paralelo ao avião. Und in dem Moment schaue ich mich um und ich fange an zu beten E nesse momento eu olhei ao meu redor e comecei a orar. und ich sehe, wie nicht eine einzige Person in dem Flugzeug nicht gebetet hat. E eu não vi nenhuma pessoa que não estava orando nesse momento no avião. Alle haben angefangen zu beten. Todo mundo começou a orar. Im Angesicht des Todes kommt jeder zum Herrn. De frente para a morte, todo mundo vem para o Senhor. Und hier ist die Verheißung. E essa é a promessa. Die Ersten werden die Letzten sein. Os Halleluja. os últimos serão os primeiros. Und ich weiß noch, wie ich da saß und ich gebetet habe, voller Angst. E eu me lembro quando eu estava lá sentado, orando com muito medo. Und ich habe gesagt, Gott, E eu disse, Deus, wenn es dich gibt, se você existe, mach, dass ich lande. faz que nós pousemos. Ich mache alles, was du Eu möchtest. faço o que você quiser. Egal, was es Não ist. importa o que seja. Ich mache alles, was du Eu möchtest. faço tudo o que você quiser. Und wir sind aufgekommen E mit nós einem lauten Knall descemos com um barulho muito grande. und der Flug hat sich beruhigt und wir sind in München gelandet. E o avião conseguiu descer e nós pousamos em Munique. Und ich habe angefangen, E eu comecei mehr Drogen zu verkaufen als vorher. a vender mais droga do que antes. Weil da war Satan, der hat gewartet. Porque o Satanás estava esperando. Und ich habe angefangen, so viel Geld zu machen, E eu comecei a fazer tanto dinheiro dass ich wie ausgetauscht war. que eu estava completamente pirado. Und da war ich eines Tages bei einem Kunden von mir zu Hause E uma vez eu estava com um cliente em casa und wir haben angefangen, uns über Gott lustig zu machen. e nós começamos a fazer piadas sobre Deus. Wir haben angefangen zu lachen über Jesus, über den Começamos a rir Heiligen de Geist. Jesus, do Espírito Santo. Und ich bin rausgegangen E eu saí und auf einmal habe ich so eine Überführung gespürt. e de repente eu senti que algo tomou conta de mim. Und ich habe wieder ein Kreuz auf der Stirn gemacht. E eu fiz de novo uma cruz na minha Ich habe gesagt, testa. Gott, vergib E mir. eu disse, Deus me perdoa. Und er hat dieses Gebet gehört. E ele escutou minha oração. Aber ich habe noch weitergemacht. Mas eu continuei fazendo. Und da war der Tag, wo ein Kunde von mir angefangen hat, bei der Polizei auszusagen gegen Verkäufer. Então, um dos meus clientes começou a declarar para a polícia quem eram os vendedores. Und ich habe mir gedacht, E eu pensei, ich bringe ihn um. eu vou matá-lo. Ich muss ihn umbringen, Eu preciso matá-lo. weil dann hast du den Respekt. Porque senão você não vai ter respeito. Und es kam der Tag, wo ich ihn getroffen habe auf der Eu Straße encontrei ele no meio da rua. und ich habe ihn gestellt E eu parei ele
Und es gab ein bisschen Stress. E teve estresse um com o Und ich outro. habe mit der Person, mit der ich da war, gesagt, hol das Auto. E a pessoa que estava junto comigo, eu falei, vamos buscar o Wir carro. sind schnell gelaufen und wollten das Auto holen. Ele correu para pegar o carro. Und ich habe mir gedacht, ich nehme ihn mit, ich folter ihn. E eu falei, eu vou levar ele junto e eu vou bater nele. Und nach ein paar Tagen lasse ich ihn wieder raus. E depois de alguns dias eu deixo ele para ir embora. Aber Gott sei Dank, er ist in der Zeit weggelaufen. Mas nesse momento, ele saiu, graças a Deus, ele saiu correndo. Und so nahm alles seinen Lauf. E assim foi acontecendo. Und ich habe angefangen, Gott zu suchen mit allem meinem Herzen. E eu comecei a buscar Deus com todo o meu coração. Und ich habe aufgehört, Drogen zu verkaufen, Eu parei de vender drogas, weil um mich herum alle verhaftet wurden. porque ao meu redor todos foram presos. Und auf einmal ist dieses Kartenhaus, was ich gebaut habe, E de repente essa casa de cartas que eu tinha montado ist in sich zusammengebrochen. quebrou. Und ich war so paranoid, Eu estava tão paranoico dass ich meine Mutter genommen habe. que eu peguei minha mãe, Ich habe sie genommen und habe gesagt, schau, peguei der a Mann mãe auf e der disse, olha, olha, Straße, tem homem na rua. das ist ein Polizist. Ele é um policial. Ich habe angefangen, Rauchmelder abzubauen von der Decke. Eu comecei a tirar esses sensores de fumaça da parede, do teto, Und ich habe zu meiner damaligen Freundin gesagt, e disse para minha namorada da época, da sind Kameras drin, die Polizei hört uns ab. são câmeras dentro e a polícia está nos ouvindo. Ich hatte eine Sporttasche neben meinem Bett mit Lebensmitteln, mit Klamotten, Eu tinha do lado da minha cama uma bolsa que estava com comida, com roupas, weil ich gewartet habe, bis ich höre, wie sie die Tür eintreten, damit ich wegrennen kann. porque eu estava esperando que a polícia batesse e eu tivesse sair correndo com minhas coisas. Aber auch hier, Gott hatte andere Pläne. Mas também aqui Deus tinha outros planos para mim. Halleluja. Und während ich da in diesem Sumpf der Finsternis und der Sünde liege, Enquanto eu estava nesse lamaçal de pecado, denke ich an meinen Gott und ich fange an zu schreien zu Gott, zu rufen im Geist. eu pensei em Deus e comecei a gritar por Deus, a chamar por Ele. Und es fing an, dass ich jeden Abend Träume hatte über Gott. Jeden Abend. Então todas as noites eu começava a ter sonhos sobre Deus. Ich habe gesehen, wie Satan mir hinterhergerannt ist. Eu vi que o diabo vinha correndo atrás de mim. Und ich habe ihn gesehen mit E eu meinen vi Augen. com meus olhos. Und das war das ekelhafteste, was ich in meinem ganzen Leben gesehen habe. E foi o mais pavoroso que eu já vi na minha vida. Ich habe gesehen, wie ich in einem Gang war Eu vi que eu estava num caminho und links und rechts waren Türen. e a direita e a esquerda tinham Und portas. ich bin gerannt um mein Leben und E eu Satan war hinter mir her. corria para me salvar e o Satanás estava correndo atrás de mim. Und ich habe angefangen zu beten. E eu comecei a orar. Und als ich Amen gesprochen habe, bin ich hinten links in die Tür reingegangen. E quando eu disse amém, eu entrei numa porta à esquerda, correndo, Und da war alles hell. e estava tudo iluminado. Ich konnte nichts mehr sehen, weil so viel Herrlichkeit da war. Eu não podia ver mais nada, porque estava tão claro que eu não conseguia ver mais nada. Und ich habe gesagt, Gott, Eu disse, Deus, darf ich dich umarmen? posso te abraçar? Und er hat gesagt, du bist noch nicht so weit. E ele disse, você não está Und preparado. es war, als hätte mich etwas am Nacken gezogen E foi como se alguém me puxasse pelo pescoço und auf die Erde e geschmissen. me jogasse no chão. Und ich bin wach geworden, mitten in der Nacht, schweißgebadet. E eu acordei no meio da noite, todo suado, todo molhado. Und das hatte ich über Wochen, über Monate, E eu tive isso por semanas, por meses, Tag für Tag. todos os dias. Und irgendwann habe ich die Bibel genommen E um certo dia eu peguei a Bíblia und ich habe angefangen zu lesen, was sagt die Bibel eigentlich. e eu comecei a ler o que a Bíblia diz, na verdade. Und ich habe die erste Seite 7-mal angefangen zu lesen, E a primeira página eu comecei a ler 7 vezes, bis ich wirklich verstanden habe, was das Wort da sagt. até que eu entendi realmente o que tem dizendo ali. Dass er ein Gott ist, der uns geschaffen hat. Ele é Deus que nos criou. Und ich habe den Heiligen Geist das erste Mal gespürt wie einen kleinen Windstoß. E eu senti a primeira vez o Espírito Santo soprar como se fosse vento. Und ich habe angefangen, in der Bibel zu lesen. E eu comecei a ler mais a Bíblia. Ich habe wieder unfassbar viele Sachen erlebt. E eu vivi monte de coisas que não faziam sentido. Und jetzt kommen die 2 Dinge, die mein Leben am meisten geprägt haben. E agora eu vou te dizer 2 coisas que impregnaram minha vida. Ich war bei mir zu Hause nach der Arbeit Eu estava na minha casa depois do trabalho und auf einmal habe ich Panik bekommen. e de repente tive pânico. Richtige Panik. Pânico forte. Und meine ganze Wahrnehmung hat sich verändert. E toda a minha sensibilidade ela mudou. Und ich bin rausgegangen Eu saí und ich konnte nicht mehr. e não podia mais sair. Und auf einmal ist meine Seele E de repente aus meinem Körper a minha gefahren alma saiu und ich habe gesehen, wie Gott wiederkommt, um die Welt zu richten. e eu vi Jesus voltando para ajudar o mundo. Ich habe gesehen, wie sich der Himmel auftut. Eu vi que o céu estava se abrindo. Ich habe gesehen, wie Gott auf dieser Wolke sitzt Eu vi que Jesus estava sentado nessa nuvem und wie er redet mit einer Stimme wie Donner e que ele falava com uma voz como um trovão. und spricht, ich bin der Herr. E falava, eu sou o Senhor.
Und in meiner Vision wurde der Tag eingeleitet. E nessa visão, meu dia foi encaminhado. Und ich habe gesehen, wie Wladimir Putin da stand. E eu vi o Vladimir Putin. Und er stand im Feuer und er hat gelacht. E ele estava no fogo e ele ria. Er war wie Satan. Ele era como Satanás. Und er hat eine Atombombe geschmissen, E ele soltava uma bomba atômica die in der Lage ist, die ganze Welt zu zerstören. que podia destruir o mundo inteiro. Und er hat es gemacht und dann habe ich gesehen, wie Gott gekommen ist. Ele fazia isso e eu via que Jesus vinha. Und ich will nicht sagen, dass alles genauso kommen wird. E eu não estou querendo dizer que vai acontecer exatamente como eu estou dizendo. Aber Russland hat eine Atombombe entwickelt, Mas a Rússia desenvolveu uma bomba atômica die heißt Satan 2 que se chama Satanás 2 und die ist in der Lage, die gesamte Welt zu zerstören. e ela tem a possibilidade de destruir o mundo inteiro. Und der Herr wird kommen wie ein Dieb in der Nacht. E Jesus virá como um ladrão na noite. Und ich habe angefangen, so Angst zu haben vor Gott, E eu comecei a ter tanto medo de Deus, vor diesem Richter, der kommt, desse juiz que virá, vor dem, was kommen wird, disso que virá, vai acontecer. dass ich angefangen habe, Eu comecei Gott mit meinem Fleisch verherrlichen zu wollen. a querer adorar e engrandecer o Senhor com o meu corpo. Ich habe gefastet, Eu fiz jejum, ich habe gebetet, eu orei. ich bin 10-mal am Tag auf den Acker gegangen, Eu fui draußen. 10 vezes ao dia no meio do campo. Ich habe angefangen, meinen Körper zu kasteien. Eu comecei a castrar meu corpo. Aber im Fleisch können wir nie gerecht werden. Mas no corpo a gente não pode ser justo. Und ich bin wieder gefallen in alte Muster, Ja, habe wieder ich- angefangen zu kiffen. Eu voltei a usar cigarro. Und da war dieses Mädchen auf der Straße E tinha uma menina no meio da rua. und die hat so geleuchtet. E ela brilhava. Und ich habe sie angesprochen E eu falei com ela. und sie hat nur über Jesus E ela só gesprochen. falava de Jesus. Und ich dachte mir, wie kannst du nur über Jesus reden? E eu perguntava pra ela, pô, como é que você consegue só falar de Jesus? Es hat mich so aufgeregt. Die hat geredet, als würde sie Jesus kennen. Eu fiquei tão nervoso, porque era como se ela conhecesse Jesus. Und ich habe gesagt, hör mir doch zu, Gott kommt. E ela falava, você me ouça, Jesus está vindo. Die Zeit ist da. O tempo chegou. Du musst dich bereit machen. Você tem que se preparar. Und sie hat nur gelacht. E ela só sorria e über Jesus sorria e reden. falava de Jesus. Und sie hat mir dann einen Kontakt gegeben. Ela me deu o contato dela. Ich war von Felipe, das ist mein Pastor. Eu estava com o Felipe, o pastor. Und sie hat alle paar Wochen mal eine WhatsApp geschrieben, ob ich jetzt mal in der Gemeinde war. E ela me escrevia toda semana para saber se eu estava indo para a igreja. Ich habe jedes Mal eine andere Ausrede gehabt, warum ich nicht war. E eu dava desculpas por que eu não estava na igreja. Und nach 3-4 Monaten hat mich das so genervt, E depois de 3, 4 meses isso me irritou tanto dass ich dachte, okay, jetzt gehst du einfach mal. que eu disse, então vai na igreja. Was ich aber nicht wusste, ist, dass es eine Freikirche ist, O que eu não sabia que era uma igreja livre, não uma igreja pentecostal, die jeden Sonntag Gottesdienst in einem Kino hat. que todo domingo tinha culto num cinema. Und ich bin zum Sellinger Tor gefahren, da war dieses große Kirchengebäude. E eu fui no Zentringa Torre e tinha essa igreja enorme lá. Und ich dachte, da muss es sein, da muss ich rein. E eu dizia, é lá o que eu tenho que entrar. Und ich bin E hingegangen, eu fui lá, die Türe war verschlossen. as portas estavam fechadas. Ich bin einmal rumgegangen, Eu dei uma die volta Türe war verschlossen. e as portas estavam todas Ich habe fechadas. gesagt, okay Gott, Eu falei, ok, Deus, ich gehe jetzt noch einmal rum. eu vou dar mais uma volta. Und wenn keiner aufmacht, dann gehe ich. E se ninguém abrir a porta, eu vou embora. Und ich war auch ganz froh drum, wenn keiner aufgemacht E eu hätte. estaria alegre se ninguém abrisse a porta. Und ich bin einmal Eu rumgegangen, dei mais uma und es hat immer volta, noch keiner aufgemacht. ninguém abriu a Und porta. dann denke ich, okay, dann fährst du nach Hause. Eu falei, então eu vou para casa. Und irgendwas hat mich gezogen, auf die andere Straßenseite zu gehen und Ja. da lang nach Hause zu E gehen. algo me fez ir para o outro lado da rua para poder ir para casa. Und ich habe im Wald so eine große Gruppe gesehen von Leuten E à distância eu vi grupo grande de pessoas und da waren so ein paar Leute, die hatten so Plastikschilder um. e tinha pessoas que estavam com como é que chama? Crachazinho, exato, pegar Klascheri? crachá. Klascher? Yeah. Sehr gut. Und ich dachte mir, das ist echt eine verrückte Reisegruppe. Irgendwie sind die ganz anders. Então, para mim parece que é grupo de turistas estranho, é grupo grande. Die haben gelacht. Eles riam. Das in Deutschland fällt sehr auf. Na Alemanha isso é muito visível quando alguém começa a sorrir do nada. Und die sind dann alle reingegangen und ich gehe an der Tür vorbei von dem Kino Eles entraram no cinema e eu passei na frente dessa porta und ich spüre auf einmal, e eu senti de uma vez wie eine unfassbare Liebe aus dem Kino rauskommt que saía amor desse cinema und meinen ganzen Körper von Kopf bis Fuß durchdringt. e passou pelo meu corpo inteiro. Und diese Liebe war so stark, E esse amor era tão forte dass was habe ich noch nie erlebt in meinem Leben. que eu nunca tinha sentido isso na minha vida.
Und ich bin erstmal vorbeigegangen an der Tür, aber die Liebe war weg. E eu passei por essa porta e o amor foi embora. Und dann bin ich nochmal umgedreht Então me virei und schon wieder kam diese Liebe. e passou de novo esse amor. Und ich wusste, ich muss da rein. E eu sabia, eu tenho que entrar aí. Und dann bin ich da reingegangen Quando eu entrei, und alle standen da mit Armen gehoben todo mundo estava lá com as mãos para cima und haben gesungen, als würden sie Gott kennen. e cantaram como se eles conhecessem Jesus. Und ich habe angefangen zu weinen. Eu comecei a chorar. Ich habe angefangen, eine Beziehung aufzubauen zu Gott. Eu comecei a ter um relacionamento com Deus. Ich habe Jesus kennengelernt, Eu conheci Jesus. wie er wirklich ist, voller Gnade, voller Liebe. Quem ele realmente é, falar graça, cheio de graça, cheio de amor. Und ich habe ein Wort für dich. E eu tenho uma palavra para você. Wir kennen uns, ich habe sie auf der Straße kennengelernt. Nós nos conhecemos na rua. Preis den Herrn. Deus seja louvado. Ich stand hier vorhin Eu estava aqui do lado de fora. und der Herr hat mir gezeigt und gesagt, E Deus me mostrou e disse dass du keine Angst haben musst, que você não precisa ter medo. weil der Herr hat eine Verheißung auf das Leben deines Mannes Porque gelegt. ele tem uma promessa sobre a vida do seu esposo. Und so wie ich damals weggegangen bin vor Gott, E assim como eu uma vez saí da presença de Deus, so wird auch dein Mann catchen. então ele vai também buscar seu marido. Aleluia. Und als du mit deinem Mann bei uns in der Gemeinde warst, E quando você estava com seu marido na nossa igreja, habe ich gesehen, dass sich was in seinem Herzen getan eu hat. vi que algo mudou no coração dele. Aber er kann es noch nicht sagen. Mas ele não sabe dizer isso. Aber du kannst dich darauf einstellen, dass es schneller kommt, als du denkst. Mas isso vai acontecer mais cedo do que você imagina. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. Ich habe auch eine Verheißung für dich. Eu também tenho uma promessa para você com a jaqueta verde. Com Ja. uma flora. Ich bin hier vorhin reingegangen Eu, quando entrei aqui, und ich habe dich angeschaut eu te vi und ich habe gesehen, wie der Herr seine Hand nimmt e eu vi quando Deus pegava sua mão und wie er dich erhebt. e como ele te levantava. Und ich habe gesehen, wie der Herr dich erhebt am letzten Tag. Eu vi Deus te levantando no último dia. Und alle Menschen werden deine Herrlichkeit sehen, E todos os homens verão a glória de Deus. weil du warst treu, Porque você foi fiel. aber du hast viel Leid erlebt. Mas você viveu muito sofrimento. Aber der Herr wird dich erheben am letzten Tag. Mas Deus vai te levantar no último dia. Glória a Deus. Ich habe auch ein Wort für dich. Eu também tenho uma palavra para Und você. das sind dann die drei. Ja, du brauchst gar nicht umdrehen. Ja. Ich hatte so den Eindruck, wo ich mich hier vorhin hingesetzt habe, Eu tive a sensação quando eu sentei aqui, wie der Herr heute zu dir spricht. que Deus falava com você hoje. Folge mir nach, Me siga, folge mir nach, me siga, folge mir nach. me siga. Und ich werde dich zu einem Menschenfischer machen. E eu vou te fazer pescadora de homens. Amém. Und ich glaube, E eu acredito dass du ein paar kleinere Probleme hast in deinem que Leben, você tem alguns pequenos problemas na sua vida, die da sind, que ainda estão aí, weil es ein paar Bereiche gibt, porque tem algumas áreas da tua vida in denen du noch nicht 100% hingegeben que lebst. você não deu para o Senhor ainda. Halleluja. Glória a Deus. Aleluia. Ich habe den Herrn gefragt, Gott, was möchtest du heute sprechen? Eu disse para Deus, Deus, o que você quer que eu fale hoje? Und das ist immer sehr gefährlich, Isso é muito perigoso, weil ich mich nie vorbereite. porque eu nunca me preparo. Das ist das zweite Mal, dass ich in der Gemeinde eingeladen bin zum Sprechen. É a segunda vez que eu sou convidado para falar numa igreja. Und das erste Mal war so schlimm für mich, E a primeira vez foi tão ruim para mim, dass ich während des Lobpreises die ganze Zeit gehen wollte. que no meio do louvor eu queria ir embora. Heute wollte ich bleiben. Hoje eu queria ficar. Wir machen das. Aleluia. Mas estamos crescendo. Und das Gefährliche, wenn du Gott sagst, E o perigoso quando você diz para Deus, Gott, ich möchte, dass du sprichst, Deus, eu quero que você fale, ich werde mich nicht vorbereiten, eu não vou me preparar. ist, dass du ihm dann noch vertrauen musst. É que a gente vai precisar confiar nele. Also wenn ich in 5 Minuten nichts mehr sage, Então, se eu não disser mais nada em 5 minutos, dann wisst ihr, dass ich ungläubig geworden bin, dass mich der Unglaube gefangen hat. então fique sabendo que eu caí na falta de fé.
Ich möchte einen Text vorlesen aus Exodus Kapitel 12, also 2. Buch Mose Kapitel 12, Eu quero que nós abramos em Êxodo capítulo 12, ab Vers 14. a partir do verso 14. Zweite Buch. É Êxodo 12. 12. Êxodo 12, 14. Zweiter Mose. Exato, 2. Mose. 12, 14. Und dieser Tag soll euch zum Gedenken sein. Ich lese erstmal. Und dieser Tag soll euch zum Gedenken sein. Und ihr sollt ihn feiern als ein Fest des Herrn bei euren künftigen Geschlechtern. Als ewige Ordnung sollt ihr ihn feiern. 7 Tage lang sollt ihr ungesäuertes Brot essen. Darum sollt ihr am ersten Tag des Sauerteigs den Sauerteig aus euren Häusern hinwegtun. Denn wer gesäuertes Brot isst, vom ersten Tag an bis zum 7. Tag, dessen Seele soll ausgerottet werden aus Israel. Und ihr sollt am ersten Tag eine heilige Versammlung halten, ebenso am 7. Tag eine heilige Versammlung. Keine Arbeit sollt ihr an diesen Tagen tun, nur was jeder zur Speise nötig hat, das allein darf euch zubereitet werden. Und haltet das Fest der ungesäuerten Brote, denn eben an diesem Tag habe ich eure Herrscharen aus dem Land Ägypten herausgeführt. Darum sollt ihr diesen Tag als ewige Ordnung einhalten bei euren künftigen Geschlechtern. Am 14. Tag des 1. Monats am Abend sollt ihr ungesäuerte Brote essen, bis zum 21. Tag des Monats am Abend. 7 Tage lang darf sich kein Sauerteig in euren Häusern befinden. Denn wer gesäuertes Brot isst, dessen Seele soll ausgerottet werden aus der Gemeinde Israels. Er sei ein Fremdling oder ein Einheimischer im Land. Und dann ab Vers 23. Denn der Herr wird umhergehen und die Ägypter schlagen. Und wenn er das Blut sehen wird an der Oberschwelle und an den beiden Türpfosten, so wird er, der Herr, an der Tür verschonend vorübergehen und den Verderbern nicht in eure Häuser kommen lassen, um zu schlagen. Versículo 14, este dia será um memorial para que vocês e todas as suas gerações celebrarão como festa ao Senhor. Celebrem-no como estatuto perpétuo. Durante 7 dias comam pão sem fermento. No primeiro dia tirem de casa o fermento, porque quem comer qualquer coisa fermentada, do primeiro ao 7º dia será eliminado de Israel. No primeiro dia convoque uma reunião sagrada, no 7º outra. Não façam nenhum trabalho nesses dias, exceto na preparação da comida para todos. É só o que poderão fazer. Celebrem a festa dos pães sem fermento, porque foi nesse dia que eu tirei as tropas de vocês do Egito. Celebrem esse dia como estatuto perpétuo por todas as suas gerações. No primeiro mês, comam pão sem fermento. Desde o entardecer do 10º dia, do 14º dia até o entardecer do 20º dia. Durante 7 dias vocês não deverão ter fermento em casa, pois quem comer qualquer coisa fermentada será eliminado da comunidade de Israel, seja estrangeiro, seja nativo. Verso 23. Quando o Senhor passar pela terra para matar os egípcios, verá o sangue na viga superior e nas laterais da porta e passará por aquela porta. Não permitirá que o destruidor entre na casa de vocês para matá-los. Jesus, der Geist Gottes, Jesus, o Espírito de Deus, hat damals gesagt, das soll euch ein ewiger Bund sein. disse que naquela época deveria ser uma aliança eterna. Wer glaubt, Quem crê, der nehme Blut que pegue o sangue und reibe damit die Türpfosten, die Schwellen ein. e passe nos arcos das portas. Und wenn der Herr Jesus dann kommt, E quando Jesus voltasse, wird er vorbeigehen an die Tür, ele passaria por essa porta ohne reinzuschauen. sem olhar dentro. Er wird voreingehen Ele ia parar, und alle passar, anderen schlagen. e todos os outros ele ia levar. Und das ist die Verheißung, die Gott uns gegeben hat. E essa é a promessa que o Senhor nos deu. Das ist ein Bild auch für das, was kommen wird. Essa é uma imagem por aquilo que acontecerá. Er wird einfach vorbeigehen. Ele vai passar. Und wir leben manchmal so als Christen, E às vezes nós vivemos como cristãos, als könnten wir uns auf irgendetwas verdienen. que como se nós pudéssemos exigir alguma coisa que nós temos direito. Aber es ist Gnade. Mas é graça. Amen. Und der Herr wird vorbeigehen an jedem, E o Senhor vai passar por aqueles der sich gewaschen hat im Blut des Lammes. que se lavaram no sangue de Jesus. Und hier ist Christus, E aqui está der die Jesus, Ägypter schlägt que bate nos egípcios und sagt, denkt daran. e diz, lembre-se disso. Und dann
viele hunderte Jahre später E vários anos depois, ist das Wort Gottes Fleisch geworden. a palavra do Senhor se tornou carne. Der Christus ist gekommen in sein Eigentum. O Jesus veio como o dono de tudo. Die Bibel sagt, wir sahen seine Herrlichkeit. A Bíblia diz que nós vimos a sua glória. Wir sahen Gottes Herrlichkeit Nós vimos a glória de Deus. als die Herrlichkeit des Eingeborenen vom Vater. Como a glória do unigênito do Pai. Voller Liebe und Gnade. Cheio de amor e de graça. Das Immanuel, Que se chama Emmanuel. Gott mit uns. Deus conosco. Und wir lesen in Lukas 22. E nós vemos em Lucas 22. Es nahte aber das Fest der ungesäuerten Brote, das man Passa nennt. Und die obersten Priester und Schriftgelehrten suchten, wie sie ihn umbringen könnten, denn sie fürchteten das Volk. Es fuhr aber der Satan in Judas, der mit Beinamen Ischariot genannt wird, welcher aus der Zahl der 12 war. Und er ging hin und besprach mit den obersten Priestern und den Hauptleuten, wie er ihn an sie ausliefern wollte. Und sie waren erfreut und kamen überein, ihm Geld zu geben. Und er versprach es und suchte eine gute Gelegenheit, um ihn ohne Volksauflauf an sie auszuliefern. Estava se aproximando a festa dos pães sem fermento, chamada Páscoa, e os chefes dos sacerdotes, os mestres da lei, procuravam um meio de matar Jesus, mas tinham medo do povo. Então Satanás entrou em Judas, chamado Iscariotes, um dos 12. Judas dirigiu-se aos chefes dos sacerdotes e aos oficiais da guarda do templo e tratou com eles como poderia lhes entregar Jesus. A proposta muitos alegrou e acordaram sobre dar-lhe dinheiro. E concordou e procurava uma oportunidade para lhes entregar Jesus quando a multidão não estivesse presente. Hier ist Judas, Aqui está Judas, einer der besten Freunde von Jesus, einer seines Inner Circles, dos que eram mais próximos de Jesus, um dos 12. der seine Feinde Que o inimigo, an den Ort führt, que levou o inimigo, wo Jesus sie über Monate lehrte. depois de ter estado meses com Jesus, que o ensinou. Wir lesen, dass Jesus immer an diesen Ort zurückgegangen ist, um dort Gott zu suchen. Nós vemos que Jesus sempre voltava a esse lugar para poder buscar a Deus. Und wie gegen Räuber kommen sie zu ihm. E como ladrões eles chegaram a Jesus. Und ich kann mir vorstellen, wie Judas, E eu posso me imaginar como Judas, wo Jesus am letzten Abend mal saß, que viu Jesus